Шанаты Елизавета йе спортивон къай Дэвид Нарижныимӕ сси къахдзоныгътыл аив бырынӕй дунеон чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ цыдысты Венгрийы сӕйраг горӕт Будапешты. Саразынц сӕ ӕрвылаз дӕр декабры. Спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой аив кафынӕй. Раздӕр уӕрӕсейӕгтӕ ахстой дыккаг бынат, фӕлӕ фӕстӕдӕр фӕразӕй сты. Елизавета ӕмӕ Дэвид уыдысты ӕвзонгдӕр спортсменты дыууын къайы хсӕн. Не мзӕххон чызгыл 14 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, аив бырнӕй спортмӕ та йӕ ӕрбакодтой, 2,5 азы йыл куы цыдис, уӕд. Ирон спортсменкӕ ис олимпаг хъӕзтыты архайынмӕ кӕй цӕттӕ кӕнынц, уыдоны хсӕн. Йӕ тренертӕ сты Ирина Жук, Александр Свинин ӕмӕ Иван Волобуев. Санаты чызг ма у Мӕскуыйы иугонд командӕйы къорды уӕнг. Уымӕй уӕлдай ис Уӕрӕсейы Федерацийы иугонд командӕйы ныхстуаты къорды. Венгрийы ерыстӕ йын фӕндаг байгом кодтой ноджы бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизынӕн, ӕмӕ ма йӕ ныр чи бауромдзӕн.